Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялда. Жакъа нижер гьоболлъухъ вуго БакьайчӀей росулъа гӀалимчи, Россиялъул журналистазул союзалъул член, гӀарабист Шамил ХӀажи МухӀидинов. Шамил, дуе баркала заманги батун нижехъ эфиралде вачӀаралъухъ. Лъала нилъер Дагъистаналда исана сон лъазабун буго цӀар рагӀараб хъвадарухъан, чӀанкӀал 150 сон тӀубаялда хурхун мероприятие гьавул гьеб сонлъун. Дие бокьилан, гӀемер чиясда лъаларо жакъа кин къайдалъ гьеб кӀодо гьайзе бугели. Гьелъул бокьилан дус рагӀи тӀоцесеб иргалда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ТӀоцебе босанани, нилъер машгьураб бабиве иш гьечӀищха, араб заманалъул адаб гьабулей гьечӀони бачӀиналъ нилъерги гьабиларилан абураб магӀнаялда. Амма араб заманалда рукӀана гӀемерал, бергьарал гӀалимзаби, шагӀирал, гьунар бугел гӀадамал, нилъер умумул, цӀакъ кутакалда гьунар бугел гӀадамал рукӀана, заманалдасан, ай, араб гӀасруялъ 50 соналъул хӀасилалдаги, гӀадамаца жидерго заман иналъги, гӀемерал нилъер умумузул гьунар бугел гӀадамазул цӀаралги гьелги кӀочон тана. Киналго гуро, 150 сон бан хадуб ракӀалде щолел нилъер хварал гӀадамал умумул. Гьедин лъидал 150 сон бан хадуб халкъалда кӀочон течӀев, халкъалъ къимат гьабулев, Дагъистаналъул киналго гӀадамазе вокьулев шагӀирлъун хутӀана Батлаиса Тажидин ЧӀанкӀа. БакӀ ккун буго абила ЧӀанкӀа, гьесул умумул кӀудияв вукӀана, гьесул цӀар букӀана гьеб. Хадув гьесда ЧӀанкӀайилан цӀар лъун букӀун хадув, гьев цӀализе БуцӀрабе араб мехалъ, ИсхӀакъил МухӀаммадил абун бергьарав гӀалимчияс цеве цӀалулев вугеб мехалъ, гьесдаго цадахъ Батлаиса ТӀинчӀавилан цӀар букӀарав цогиги гӀолохъанав гьитӀинав васасда Жамалуддинидаги цӀар лъун хисана гьев ИсхӀакъил МухӀаммадица, ЧӀанкӀада Тажидин лъуна, ТӀинчӀасда Жамалудин лъуна. Гьедин цӀар хисун лъураб буго, гьедин лъидал бетӀердерицаги живго ЧӀанкӀацаги гьеб цӀар хисун хадув жидедаго Тажидин гурони абулароан. Лъималаздаги Тажидин гурони гьесул цӀар лъечӀо хадусеб гӀелалдаги. Гьедин лъидал хӀакъикъияб цӀар ЧӀанкӀа хутӀана, щайгурелъул гьев чӀанкӀал кучӀдулил абун, абизеги абун, гьесул кучӀдул Дагъистаналдаго тӀиритӀун вукӀиналъ, халкъалда рагӀун вукӀиналъ гьесул цӀар кӀочон течӀо. ЧӀанкӀа вукӀана Аллагьас гьунар кьурав, кутакалда пагьму бугев, бегӀерав мутагӀилги, бегӀерав чиги, гъудинав бегӀерал гӀадамал цере изегӀан рукӀана, амма ЧӀанкӀал цо тӀокӀлъиги букӀана ва сугъав пасихӀав, кутакалда жугу жинда чӀун мацӀалда хӀалтӀулев, цинги кочӀол роцен цӀалъи лъалев, гьелдалъул интерес бугев шагӀирги вукӀана. Гъов вукӀана гьединго лъикӀав гӀалимчиги. ШагӀир вукӀин Дагъистаналда лъала. Амма гъов бергьарав лъикӀав гӀалимчи вукӀин киназдаго гуро лъалеб. Гъов гӀалимчи вукӀиналъе нугӀлъи гьабула гъосул нахъе хутӀарал тӀахьазги. Гъосул гӀалимчи вукӀиналъе нугӀлъи гьабула гъов рихьунев, ЧӀикӀаб, ГӀашилтӀа, КӀахъ, цоги-цогидал росабалъ дибирлъун вукӀиналъги. Доб заманалъ дибирлъун вукӀине кканани, цӀакъ кӀудияб гӀелмуги лъайги къваригӀунаан. ГӀемераб батӀи-батӀиял гӀелмабиги лъазе кколаан. Ос цӀаларал гӀелмаби рукӀана гӀемерал батӀи-батӀиял гӀелмаби, осда лъалаан мантӀикъ, логика, осда лъалаан хӀисаб гӀелму, ай математика, осда лъалаан астрономия, нужум гӀелмуилан абулаан доб мехалъ. Цинги гъодине цоги-цогидалги гӀелмаби, ай дуниялалъе хайир кьолел гӀелмаги лъалаан гъосда, гӀицӀго диниял гӀелмаби гуриги. Диниял гӀелмаби гъосда лъалел рукӀинчӀейин гъов дибирлъун гъол росабалъги вукӀунароан, гъосда кутакалда лъикӀ диниял гӀелмабиги лъалаан. Гьединлъидал гъов тӀоцеве вукӀана гӀалимчи. ГӀалимзабилъун шаргӀалда, исламалда жаниб рикӀкӀунаро, гьаб гӀелмуялда рекъон жуго хьвадулев гьечӀонани. ГӀелмуялда рекъон хьвадулев чиги вукӀана гъов, гӀелмуялъ мухтасар кьуруларев, как толарев, кӀал толарев, цогидасе гъобго тӀалаб гьабулев. Ай, гъосул мисаллъун вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагги, аварагасул гӀумруги. Аварагасул гӀумруги аварагги мисаллъун вукӀун, гьелда рекъон гӀумру тӀамулев чи вукӀана ЧӀанкӀа. Амма гъосул гъоб тӀабигӀияб Аллагьас кьураб гьунар, гъоб гъосда жиндирго гьунарлъунги кутакаб жолъунги бихьулароан. Халкъалда бихьана гъосул гьунар, гӀадамазда бихьана гъосул гьунар. Гъов жиндицаго, гъол кучӀдул хъван гъов рокьи ккарав чияс гъосде аскӀойги вачӀун, гьарун, жиндир асар бихьизабураб гӀолилалъул жиндихун пикри буссине, кечӀ хъвайилан гъосда гьарараб мехалъ, гъос гъов гӀолиласул рекӀел асар кутакалда битӀун бугеб хӀалат кьезе кӀолаан гъосда. Гъоб, илъул магӀна буго, гъосда рокьи щибали жиндаго лъалаан. Гъоб рокьул асар гӀолилалъе кьезе, гӀолилазул рекӀелъ бугеб асар кочӀодалъун кьезеги гъосда кӀолаан. Гъос кумак гьабулаан, гъос гъоб рикӀкӀунаан, жинца кечӀги хъван цогизе кумак гьабунилан. Амма гъол кучӀдул рокьи ккарал гӀадамаз цохӀо йокьулелъиги цӀалун хутӀичӀоха, гъол кьуна кечӀ ахӀулел гӀадамахъе, кечӀ ахӀулел гӀадамаз гъол цӀалана, ахӀана, илъул хӀасилалда гъовги машгьурлъана. Лъил кучӀдулел гьикъана, гъов машгьурлъана. Доб заманалъ гӀемерисе кечӀ букӀунаан рокьулги, кьалулги, бокьарав кочӀохъан берталъе вачӀа, цогидаб бакӀалде вачӀа, гъос тӀоцебесеб суал кьолаан, кинаб кечӀил ахӀили, рокьулищили, кьалулищили абун. Гьанже рокьул кучӀдул гъосде вахун хъвалев поэт доб заманалъ вукӀинчӀо. Лъугьинеги лъугьинчӀо, доб заманалъ вукӀинчӀо гъосул вахун кутакалда. Рокьул кучӀдул хъвана Инхоса ГӀали-ХӀажиясги, рокьул кучӀдул хъвана цоги-цогидал шагӀирзабацаги. Амма гъосул даражаялда хъвали рукӀинчӀо. ТӀанусиса гьанив райкомалъа лектор вукӀана ГӀалиасхӀабилан. ЦӀакъ пасихӀав лектор вукӀана, лъикӀав чи вукӀана, артистги вукӀана, дозул вац Басир Инусиловил абун, гьесул вац вукӀана ТӀанусиса ГӀалиасхӀаб. ГӀалиасхӀаб цо соналъ дихъе гьоболлъухъ рокъове вачӀараб мехалъ, гъос абуна, ЧӀанкӀал бецен кканаха, гъос абуна, ЧӀанкӀаде вахарав поэт дие гьечӀил абун. Ну, дие гьечӀила гъосул пикриха. Гъос лъиениги гъоб тӀадаблъун гьабун, гъоб жиндир пикри цогидазе гъоб жо гьабулев вукӀинчӀо гъов. Гъов вукӀана жиндирго пикри бицунев ана гъов. Гъос цӀалана. Баде балагьани гьецӀоби уна. Гьимун мун кӀалъани лъим бакъван ккола. Дуда къвал банани къабр биххила, къаданив чӀанани хварал рахъина, кӀалзул жугьабазул жаваб рагӀани ургьиб бугеб лъимер данде кӀалъала. Илабун. Гьагъадинаб пасихӀлъиялда кӀвайилаха бокьарав чиясда рагӀи абизе, гьагъадинаб данде кквей гьабизе, гьагъадинаб цинги берцинго чвахун бачӀунеб къагӀидаялъ, цинги цода хадуб тартиб бачӀине. КӀвайилаха бокьарав поэтасда, кӀоларила, гьединаб поэт гьечӀила абулаан гъос. Гьедина хабар, гьединал гӀадамазул рекӀелъе бортулев поэт вукӀана ЧӀанкӀа. ЧӀанкӀа цере рукӀарал поэтаздаса жиндирго хасаб нухги бугев, жиндица хасаб цӀияб нухги ургъарав, гьебги цеве бачарав чи хӀисабалда гъов ЧӀанкӀа магӀарул поэзиялъул классиклъун рикӀкӀиналда щибниги преувеличение абула гӀурусаца, кӀодо гьабилъун гьечӀо гьеб. Амма гъов, жив-жив чиясул вукӀуна жиндирго ракӀалъ восулев, вокьулев поэтги. Поэтал гьадинан гьав гьаб хъорщотӀалъун, гьав гьаб хъорщотӀалъун, гьав гьаб хъорщотӀалъун жиндир-жиндир даражаби рихьизабири дир гӀакълуялда битӀун букӀунаро. Поэтал рукӀуна, цо дие асар бугунани, цо къагӀидаялъул рокьул асар дир бугунани, дие рокьул хъвалев поэт вокьула. Амма дун ахираталъул пикриялда вукӀуни, дие диниял туркаби хъвалев поэт вокьула. Гъодинго жив-жив чиясе жиндир-жиндир асаралда рекъон букӀуна поэт, нилъ гъосие къимат кьун хъащада лъезе бегьуларо. Амма ЧӀанкӀал бищун тӀадегӀанаб къимат кьуниги, гьелъ кигӀан дагьабниги гӀодовегӀан гьавуларо гьесдасан жиндир шигӀрабазе нух байбихьарав МахӀмуд, гьесул поэзиялъул гьунар. Гьев кутакалда Дагъистаналъул цӀвалъун гвангъарав поэзиялъул гьунар бугев чи вукӀана. Гьездаго цадахъ гьелъ гӀодовегӀан гьавуларо цоги-цогидалги поэталги. ЧӀанкӀа вукӀана, ЧӀанкӀа батӀияб къагӀида гъосул хӀакъалъулъ батӀияб пикри гьабун, гъов веццунил абун, цогидаса зарар кколаро. Амма гъов веццичӀун чӀезеги нилъеда кӀоларо, щайгурелъул хӀакъикъаталдаги гъов гьунар бугев кутакалда пасихӀ-пасихӀ кучӀдул ругелъулха. Гъос цохӀо рокьул кучӀдул хъван течӀо. Дица гьаниб кинабго ЧӀанкӀал бицун бажариларо. Рокьул кучӀдул хъван течӀо. Гъос хъвана марсияталги, ай, марсиятал, чи хвараб мехалъ хъвалел магӀу гӀадинал кучӀдул рукӀанаха, гъосие къимат кьурал, гъосул гьунар бихьизабурал. Гъос хъвана элегиял, ай, чи хвараб мехалъ, рагъда хвараб мехалъ. Цинги цоги-цогидаги гъос хъварал кучӀдул халкъалда гьоркьор машгьурал руго, гьеб киназдаго лъала. Гъос хъвалеб кочӀолъ цӀакъ берцинаб данде ккуял рачунаан. Нилъеда Даку цеве вачӀун кечӀ ахӀулев вугил, кколарищ рогьалилъ баккараб бакъ, бакъан маркӀачӀуда тӀерхьуна, унтун цӀилъун лъилъула каранда ругел ругънал, харил кутак хванани гӀалхул чанги чучула, чорхол иехӀ хун буго дой ясалъул рокьи ккунилан ахӀулел. Дакуца ахӀулан радиоялъ гьаб кечӀ. Гьанже гъосул бакъанги гъосул гьаракьги нилъее цебе чӀун букӀинан ккола, чӀанкӀал пасихӀлъи гьагъалъ бихьизабула. Гьенги гьединго чӀанкӀал щибаб кечӀ буго гӀолохъанчиясе дарслъун. Ай, бацӀцӀадаб рокьи букӀине ккеялъул дарслъун. Рокьи, гьел-гьел рокьи гуреб, ай, къварил гьечӀеб, пикраби гъорлъ гьечӀеб, бацӀцӀадаб рокьул асар букӀине ккей бихьизабиялъул дарс буго цо. КӀиабилеб чӀанкӀал дарс буго бахӀарчилъиялъул, чилъиялъул дарс. Ай, исламалда хьвадулел гӀадамазул, исламиял адабазда хьвадулел гӀадамазул гӀумру бихьизабулеб буго гъос. Масала, росей сайгидул батӀалида абураб кочӀолъ гъос хъвалеб бугеб, инсуе кьолеб бугеб къимат халай. РакӀалъул чаранлъи чи тӀагӀиясул чорхол яхӀ хваниги хӀал лъазе течӀо. Тавбадал щулалъи ШафигӀиласул щвараб къадаралде сабру гьабизе. Аллагьасул къадар къабул бугилан къулараб борханав эхеде бетӀер, тӀаде щвараб хӀукму хӀехьезин абун, яхӀ кьун черхги ккун, чи гӀадин чӀана. Гьанже кӀудияб къварилъи, вас чӀвай гӀадаб къварилъи тӀаде бачӀун бугеб мехалъ, Аллагьасул къадар къабул бугилан къулараб борхана эхеде бетӀер. Гьагъаб сипат, гьагъаб сураталъ нилъеда бихьизавулев вуго магӀаруласул, яхӀалъул, сабруялъул, къвакӀиялъул хасият, кин гъос къабул гьабулеб букӀараб къварилъиги, доб заманалъ букӀараб захӀматаб лахӀзатгияли. Гьагъадинал мисал, гьагъ буго гӀасрабазе тараб мисал. Жакъа нилъееги пайда гьечӀищ гьалъул, нилъеда бихьараб къварилъи гӀисиналги цогидалги хӀехьезе кӀоларого нилъее гьадинаб мисалалдаса дарс кьолеб буго нилъ хьвадизе кколеб куцалъул. Ай. Калду кьукъазун бетӀерго ругел. ГӀодилел рукӀинчӀогун, цинги хӀакъикъаталда гьединаб гьунар букӀана, чӀанкӀал жиб-жиб куплет, жиб-жиб дарслъун буго. ЧӀанкӀал гьунаралъул бицун хӀалкӀвеларо, гъос жинцаго хъвалеб буго цогидасе къимат кьолаго гьадинал мухъал. Дур тӀокӀаб гьунар-пагьму халкъалда лъалеб гьечӀо. Жеги цӀакъ тӀокӀазецин гьеб балъго хутӀун буго. Чилъиялъул мун ралъад, дур гӀумру халалъаяв, хӀалхъубал хӀапдарулеб, ракӀчӀегӀерал турулеб, лебалазда гьоркьов мун дие хазиналъана, хӀалбихьун лъан гурони дица гьаб жо абичӀойилан хъвалев ос жиндирго гьудуласда. ХӀакъикъаталда, хӀалхъубал доб мехалъги хӀапдарулел рукӀунаха. Гьечха. РакӀчӀегӀералги турулел рукӀунаха доб мехалъги. Гьанчиги гьечӀищ гьаб ахӀвал-хӀал, хӀалхъубалги хӀапдарулел, ракӀчӀегӀерал турулел. Гьедин хӀисаб гьабунани, чӀанкӀал бокьараб мухъ боси, гьеб буго нилъер гӀолилазеги дарс, нилъер гӀадамазеги дарс. Дица пикри гьабунаха, ЧӀанкӀа гьанжелъагӀан политикиял пикрабазда гъоркь цо дагьав нахъе къазавун, ва цо дагьав веццарал чагӀи, ва ЧӀанкӀае къимат кьолел чагӀи какун, цо дагьа рагӀад рехизавун букӀана ЧӀанкӀал гӀумруялде. Ва щай гьабун букӀара? Ва букӀана коммунистазул политика букӀана, жиб-жиб нациялъе цо-цо цӀар рагӀарав машгьурав шагӀир гӀелин веццизе, ва цогидазул бицинчӀогун лъикӀав вукӀинилан. Гьедин Батирай даргиназулги, цинги Ирчи казах, цинги лъаразулги, цинги гъодин гъозулги рукӀана, МахӀмуд магӀарулазулги вукӀанаха. Гьа, МахӀмуд вугила магӀарулазе гӀелил абураб пикриялда букӀанаха. Ну, ЧӀанкӀаца квалквал МахӀмуде гьабулеб букӀинчӀо, киданиги гьабизеги рес букӀинчӀо. Амма МахӀмуд кутакалда гьунар бугев чиги вукӀана, гьелда щиниги лъилниги щаклъиги букӀине ккеларо, цинги, амма гьел ЧӀанкӀа нахъе гӀанкъазавизе кколаро. ЧӀанкӀа гьунар гьел гӀадамазе гӀемераб пайда кьуна, кьезеги кьела, ахиралда кьезеги буго. Цойги чӀанкӀал гьунарлъун кколаха ЧӀанкӀа гӀелмуялда гӀамал рекъарав гӀалимчи вукӀин. Жакъаги хӀажат буго гӀадамазе гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзабилъун вукӀине. Цо дой гъол советияб заманалъул хъвадарухъабаца хӀалбихьана, заказалда рекъон, политикаб заказалда рекъонил абизе ккола, жидерго пикри гъодин букӀараб батаниги. ХӀалбихьана ЧӀанкӀа исламалде дандечӀарав, гъол чӀужугӀаданалъе исламалъ кьечӀеб эркенлъи бахъулев, цинги хӀасил гъов бунтар гӀадин, ай, данде вахъуни, исламалде данде вахъуни чи гӀадинан, атеист гӀадин вихьизавизе. ХӀатта Шахтамановас, мунагьал чурав Шахтамановас хъвараб тӀехьалда, гъов гьекъолев вукӀарав чилъунцин вихьизавун вукӀана. Доб заманалъ гьекъел кигӀан дагьабниги модалда букӀинчӀо. Гьекъел букӀана гьеб цо-цо чагӀаца, цо къанагӀат чияс чӀагӀа гьабун, рокъо кепалъе дагь-дагь жо гьекъон бугеб жо, тӀаде чи вачӀараб мехалъ гьекъолеб жо цебе лъолеб гӀадатги букӀинчӀо. Гьеб кинабго гӀадат бачӀана нилъехъе Совет хӀукуматалъул заманалъ. Ай, ракӀ къварилъараб мехалъ, гьекъезеги гьекъон гьелде чучулеб хасиятги доб заманалъ хасго бусурбабазул букӀинчӀо. Гьеб букӀана Россиялда букӀун батизе бегьила, цинги добасан бачӀун батизе бегьила. Гьанже гъов божизе бачӀунароха кинго, Шахтамановас хъвалеб бугеб мехалъ, МахӀмуд тӀаде вачӀанила анкӀа кутакалда пашманго ватанила, гъов пашманго ватараб мехалъ, цинги МахӀмудица вакканила гъой шкафалде жани, ва шкафалде жа це гьекъечӀун хутӀараб гӀаракъидул шиша батанила, гъоб гӀаракъидул шиша це бахъанила ва хӀинц цеве гъоркь жинца гьекъоло хутӀараб гӀаракъищин жийги гьаниб хутӀун бугил авунила МахӀмудица, гьанже гъобги це бахъанила, гьанже чӀанкӀай тӀунила, цинги чӀанкӀас жинцаго тӀунила гъоб стакалда жани гӀаракъиги, гъобги гьекъанила, жинца виххун хутӀараб, вагь, мун гӀадин гӀалимчияс щай гьекъарайил аврахалъ, гъос авунила цинги гьадин къваридги руги, бегьулин гьадина заманалъ гьекъезейил авунила гъосилан. Гьеб хасият букӀана хадув Шахтамановасул заманалъ лъугьараб хасият. Гъозул заманалъ гьедин хасият букӀинчӀо. Гьедин гьедал гьагъалда божизе бачӀунаро. Божизе бегьуларо, чӀанкӀаца абун батаниги, лъица абун батаниги, масала, гӀолохъанчияс кутакалда гӀашикъ вугеб мехалъ, цинги жиндие алжаналдаса йотӀарай яс йокьун йигилан авра гӀадин, гьагъадина цо дида гьанже мухӀканго айзе гӀолечӀо мисал бачине, хӀакъикъаталда гьагъадин рагӀи абунил абун, гъоб кочӀолъ батунил абун, гьелъул магӀна кколаро гъов Аллагьас божуларев чи вукӀанил абура. Гъолъул магӀна ккола гъов гӀишкъу ккарав чиясул гӀакълу босулин, гъосда кинабго жо абулеги, кӀочон толин, жиб-жиб абулеги, гьабулеги, бицунеб жоялда гъов вачӀунарин, гъобги, данде ккун, гъобги лъаланин, чӀанкӀада гъуддианги гъваридго бичӀчӀуланин гъосда гӀадамасул асарилан абураб магӀна букӀана гъолъул. Гьедин гьедал диналде кинаб букӀаниги, цойгиги гӀемерал хъвадарухъабаца хъвалеб буго, чӀанкӀайила яцалъул аси йокьуларев чиясе рокьи ккун, цинги гъобги хӀехьезе кӀвечӀогун, цинги гьединго росулъ захӀмалъабиги дандчӀван, къварилъабиги рукӀун, ракӀги бакъван, гӀумру гьабизеги захӀмалъун тӀурун анила гъой хӀежалде апараглъун анила гъойилан. Гьеб жоги кинго гӀакълуялъ къабул гьабуларо, щайгурелъул чӀанкӀа гӀадинав бусурманав гӀамал-хасияталда кусарав чияс Аллагьасул къадарги захӀмалъиги сабруялда хӀехьезе ккола, хӀехьезе хӀехьолаан, гьеб букӀинчӀо. Гьединаб къварилъи букӀаран гъов, гьаниса вахъине вахъун гъва лъарагӀлъиялде унчӀелан, гьенисаги вахъун цогиялде унчӀелан, гъов ана Аллагьасул фарз тӀубазе хӀежалде, Аллагьасул фарз тӀубазе хӀежалде арав чиясда гьагъаб жо бугьтанлъун буго дида жани, гъов тӀурун анин, росулъ гӀумру хӀехьезе кӀвечӀогунил абураб жоялда. Цере гъос дибирлъи гьолев, росулъ инари вареш, вачӀилари вареш, вачӀилари вареш, гъов бокьа ракӀалда чӀелан гъов гъодинан тӀурун унев вукӀарани. Гъов захӀмалъаса тӀурун инчӀо, гъоб букӀана гьанжесел поэтазе, шагӀиразе, гьанжесел гӀадамазе бокьун букӀана какой-то образ гъодинаб бунтарасул гӀуцӀизе, гьединлъидал гӀуцӀулев ана гъовги. Масала, школалда нахъаса къотӀичӀун малъулев вукӀана Инхоса ГӀали-хӀажиясул «Будун дандамаги дибир гьорогил» аврал мохъал, гьагъаб, щай Инхоса ГӀали-хӀажи, вагь, мекъа жо бихьани, будун вукӀа, дибир вукӀа, бокьарав чи вукӀа, Аллагьасул нухда хьвадуларев чи вихьараб мехалъ, цинги гъосда абураб, ГӀали-хӀажиясда цин бахъараб мехалъ абураб, кочӀол рагӀи, гъоб мохъ, цинги гъоб жо гъов вукӀанила атеистилан, диналда данде чӀей вукӀанилан, гьагъа политикалде бачин, гъоб жо букӀана гӀакълуялъ къабул гьабизе бегьулареб, цинги ургъунго гьабулеб иш пишалъун. Гьединлъидал нилъеца арал шагӀирзази къимат кьезе ккола, гъозул заманалъул эпохалдеги рачӀун, гъоб мехалъ жакъасеб гӀакълуялда рекъон гуреб, гъоб заманалъул букӀараб ахӀвал-хӀалалда рекъон. Цо-цояз гӀайиб чӀвала ЧӀанкӀадаги, МахӀмудидаги, цинги гъозила данде кквеял гьарулел ругила рукӀунарил, цинги гъол рес гьечӀи рукӀин, рес гьечӀи данде кквеял гьарулел ругила, цинги гьадинго жал, масала, гьорол машинайин, цогидайил ан гъодин жал хъвалел ругила гъоз, ил ан, цинги хамиде гьудо цӀие ургъар жал, доб заманалъ рукӀар цӀие жал гъозе данде кколел ругила, об гьадинго жо ишила гъобилан. БитӀараб, нилъее гьадинго. Нилъее лъугӀун буго гӀажаиблъи гьабизе кӀолеб гьунарго. Гьанже заманалъул халкъалъул ботӀролъ гьаб хӀикмат щинги хутӀун гьечӀо. Щиван хутӀила гъоб нилъ киналго гӀажаиблъи гьабур космосалдеги рахун руго, цинги цоги-цоги телефоналъ ватӀарал гӀодор ун кӀалъалиги руго. Гъоб хӀикмат нилъер гьабизе буго гьунарго лъугӀун буго. Доб мехалъ гьуинаб чакарги, доб мехалъ машина, гьорол машинаги, доб мехалъ цоги-цогидал цинги цӀи-цӀия жал доз ургъараб паровозги, цоги-цогидал жалги, дол жал рукӀанаха хӀикматлъун. Доз кочӀолъ рехсаниги, халкъалъги гъоб гъодинан хӀикмат гӀадин къабул гьавулев вукӀана гъоб. Гьединлъидал гъоб мехалъ гъоб букӀинчӀо гьадингуяб жолъун. Нилъее буго гъоб гьадингуяб жолъун лъугьун. Жакъа нилъеца гъоб хӀикмат гьабизе кӀолеб нилъеда гъоб. Хвани гурун бихьи чисти машин бихьараш. Машин бихьар мехалъ букӀинарищ, гьедина хӀикматал рукӀана дол заманалъ, гъодинаб гъозул асар, гъолъул адаб гьабунгутӀи буго дида мекъ бихьулеб. Гъозул гъоб мехалъ букӀараб асаралъул адабги гьабун, гъозие букӀин кколеб къимат кьолеб гьечӀо, цинги жакъаси къоялъ балагьун кьолеб гъозие къимат. Гьебги мекъаб буго. Гьединлъидал цебе арал умумул ричӀчӀичӀогун, гьазул гӀумруги бичӀчӀичӀунани, нилъ жакъа битӀараб нухда ине рес гьечӀо. Нилъ битӀун ккезе рес гьечӀо. Щай? Щайгурелъул, жакъа дуниялалда информациялъул алатазул кумекалдалъун гӀемераб батӀи-батӀиял, дуниялалдаго бугебщинаб, гӀантабги, цӀодорабги, лъикӀабги, квешабги бугебщинаб пикри нилъехъе щвезе гьавулев. Гьаб азарго пикриялда гьоркьоб кинаха тӀаса бищилеб? ЛъикӀаб квешабги батӀа бахъизе лъаялдаса ун буго гӀолохъазул иш, щайгурелъулха гъозда кинабго бихьулевлъулха. Гьа, кинабго бихьулевги мехалъ, гъоз пикри гьабизе ккелаха. Вагь, нилъер умумузул кинаб букӀара? Дун кисан вачӀара? Дир эмен щив вукӀарав? Дир умумул щал рукӀара? Щиб гьунаралъул гӀадамал умумул рукӀара? Ил авараб суал кьезе ккола гъос. Гьа, гъолда рекъон гъол умумузул нухалъул мекъа жо бугищ? Ил авараб суалги кьезе бегьула. Амма гъоб цӀодорав чиясда бихьулаха гъоб мекъа жо гьечӀолъи. Нилъер умумузул лъикӀаб нух букӀин бихьула. Гъоб умумузул нухдаги хьвадун, мекъа ккарав чиги вихьуларо щуниги. Нилъер умумуца авлан, яхӀ бугеллъун рукӀа, бахӀарчиялъун рукӀа, намус бугеллъун рукӀа, гьереси бицунареллъун рукӀа, ил абун нилъер умумуца абулан, къо хӀехьолеллъун рукӀа. Ну, гъоб нухда хьваданани мекъа ккун гьечӀогури щуниги чи, гъоб мекъа хьвадун, мекъа ккарав чи гьечӀогури. Гьединлъидал гъол умумузул гӀумру нилъеда лъазе ккола, хасго гьунар бугел умумузул гӀумру. БекьердерилӀ, дитӀе гӀайибги гьабила, гӀемерав чияс гӀицӀго бекьердерил бицунев вукӀунин абилаун, ну, дица ракӀ-ракӀалъ абулев, хӀакъикъаталда, бекьердерил жамагӀаталда, умумузул хӀисаб гьабуниги, гьанже ругел гӀадамазул хӀисаб гьабуниги, гьел бекьер мустахӀикъал руго, гӀемераб мисал босичӀо бекьердерил росулъ буго. Умумулги руго бахӀарчиял, гьунар бугел, цинги БакьайчӀи гьабсагӀаталда жаниб хӀисаб гьаби, 70 вахарав кучӀдул хъвалев чи вуго. Жакъа къоялде расун цере ругел хӀисаб росулел ругонани. БакьайчӀи гьунар бугел гӀадамал руго. Мунагьал чурав дов уздалуса Камалудиница абулаан, бекьер цӀакъ гьунар бугел чагӀи ругел жиндир кутакалда рокьилан, гӀемер БакьайчӀиясда хӀалат очеркги хъвана дос. Чиясда хӀалат. Цинги цоги-цогидалги хӀисаб гьабунани, гьаб щай ханги гьаб бицун гьанчи цӀи гьабун, гъол ана, хвана, щай цӀи гьабун жакъа? Щайгурелъулха, нилъ хъархъалъе ккечӀогон рукӀине, нилъеда цебе умумузул канлъи, умумузул маяк, умумузул кунчӀи букӀине ккола. Гьеб умумузул кунчӀиялъухъ нилъ ралагьулей гьечӀонани, нилъ мекъа ккола. Гьединлъидал чӀанкӀал гьунаралъул кунчӀиялъ цере рачине ккола гьанжеги бетӀечӀ. ЧӀанкӀал гьунаралъул кунчӀиялъ цебе бачине ккола Дагъистан. ЧӀанкӀал гьунаралъулги, чӀанкӀалги шашакъадил вукӀана Кавказалъул рагъул бахӀарчи вукӀана, Аваристаналъул муфти, гьесул бахӀарчилъиялъул кутакалда хъвалеб буго, гьесул бахӀарчилъиялъул гьунарги гьебги лъазеги лъан, жакъа батӀаизе чиясул рекӀелъ, гӀолохъанчиясул хасго рекӀелъ бижизе ккола, вагь, дун гьаб ритӀухъ рагӀи абизе щай хӀинкъизе кколев, гьадинаб бахӀарзазул ирсилав гурищ дунил абураб. Гьадинав бахӀарчиясул ирсилав гурищ дун, жакъа дун ритӀухъ рагӀи абизе щай хӀинкъизе кколев, пикри рачӀин ккола гъосул. ЧӀанкӀа гьадинаб гьунар бугев чи, гӀалимчиясул, гьадинаб гьунар бугев чиясул ирсилав гурищ дун, жакъа дица гьасул нухтӀа гьасда лъалеб букӀараб лъазезе хӀаракат гьабизе ккела дица илан пикри рачӀин ккола чиясул. Гьелъие гӀоло буго гьаб кинабго гьабулеб. Гьелдаго цадахъ ЧӀанкӀа, гьай-гьай, цохӀо бетӀертӀерил поэт гуро. ЧӀанкӀа вуго Дагъистаналъул поэт, магӀарулазул поэт, магӀарулазул къватӀи ана ЧӀанкӀа. Яков Козловскияс, Расул ХӀамзатовасул вукӀарав цӀакъ кутакаб переводчик вукӀана Москвалдаса, гьев чияс ЧӀанкӀал тӀехь перевод гьабуна Москваялда «Союз писателей», «Советский писатель» издательствоялда къватӀиб бачӀана «Соперница звёзд»ил абун цӀар бугеб гӀурус мацӀалда бахъараб чӀанкӀал тӀехь. Гьеб гӀурус мацӀалда бахъараб чӀанкӀал тӀехь Москваялда бахъараб мехалъ гьеб щвана Совет хӀукуматалъул киналго халкъазухъе. ЦӀакъ кӀудияб тиражго бахъунги букӀана гьеб. Гьеб тӀехьалда чӀанкӀал кучӀдул цӀалараб мехалъ, гӀурус мацӀалда сверизарурал кучӀдул цӀалараб мехалъ, дица гӀажаиблъи гьабуна гьев переводчикасул гьунаралъул. Гьесда кӀун бугоан чӀанкӀал рухӀ, чӀанкӀал пикри, чӀанкӀал пасихӀлъи гӀурус мацӀалдаги кьезе. Гьединлъидал чӀанкӀал кучӀдул гӀурус мацӀалдаги руго. Гьев лъугьана Россиялъулго поэт, кинабго гӀурус халкъалъул поэт. 125 сон тӀубай чӀанкӀал гьабулеб мехалъ, Расул ХӀамзатовги вачӀун чӀанкӀал музей рагьана. Доб рагьулеб бугеб мехалъ, Яков Козловскияс бачӀана телеграмма, жив цӀакъ пашман вугилан нужехъе щвезе рес рекъечӀелъиялдаса, гьеб нуж рохараб къоялъ, урхъулила бекьечӀдерил жамагӀаталдаги гӀолилаздаги, гьадинав кӀудияв шагӀирасул юбилеялда гӀахьаллъизе щварал, гьелъ бихьизабурила, чӀанкӀа гӀадин, гьитӀинаб росу чӀанкӀа гӀадинав кӀудияв шагӀир вахъинелъ бихьизабурила, цинги гьитӀинал росабалъги Кавказалъул мугӀрузда бергьарал гӀалим, пасихӀал гьунар бугел кочӀохъаби рахъине, шагӀирзаби рахъине бажи бегьулеб букӀин бихьизабунила гьелъилан хъвараб гьеб телеграмма. Досул музеялда дугьалъ хъван буго гьеб чӀанкӀал музеялда, росулъ. Гьединлъидал чӀанкӀал Россиялъулго масштабалъул кӀудияв поэт вукӀин бичӀчӀизе ккола, щайгур кигӀан дагь хъван батаниги чӀанкӀаца, чӀанкӀаца хъвараб жо буго месед, бриллиант. ЧӀанкӀаца хъвараб жо буго бищун тӀадегӀанаб даражаялъул къимат кьезе бегьулеб гьунар. Гьединлъидал гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, дица Хъвадарухъабазул союзалдеги ун, гьелъул председатель Ахмедов МухӀаммад, АхӀмад МухӀаммадил гара-чӀвари гьабураб мехалъ, гьев чӀанкӀаца исана 125 сон балин гьелъул гьабизе нужеда ракӀалда бугищ илан гьикъараб мехалъ, январалдаго гьаб соналъул, гъос цӀакъ вохун къабулги гьабуна, гьеб жо ракӀалдаги бугила, 125 сон тӀубай гьабизе кколила чӀанкӀалил абуна. Дица абунаха, гьедин батанани, гьеб Дагъистаналъул масштабалда гьабулеб батанани, дур нухмалъиялда гъоркь гьеб президентасул указги хъван, гьеб лъикӀаб букӀинаха, гьединан гьабунилан, гьедин гьабизеги вугилан, гьез гьабун президентас указ бахъана, 11 апрель, гьаб соналъул 11 апрелалъ бахъараб указ буго президентасул Дагъистаналда чӀанкӀал 125 сон тӀубаялъул юбилей тӀобитӀизе ил абун хъвараб. Гьеб тӀадкъан буго министрзабазул советалда, гьезги дида рихьана, гьелда рекъон комиссияги гӀуцӀун, хъван буго кагътал Министерство культуралдеги, Министерство образованиялдеги, нужеца щиб гьабизе бугеяли гьадин хъвайила, гьадин президентасул указ тӀубазе, гьелъие хӀалтӀи гьабизейилан. Гьелъул хӀасилалда гӀуцӀана республиканский комиссия. ГӀуцӀун буго чӀанкӀал юбилей тӀобитӀиялъул, Дагъистаналда гьеб тӀобитӀиялъул, чӀанкӀал юбилей тӀобитӀиялъул комиссия. Гьелъул хӀасилалда гӀуцӀун буго комиссия, районалъул комиссия буго, чӀанкӀал юбилей тӀобитӀиялъул комиссия, гьелъул росдал комиссия буго. Гьединлъидал гьел комиссиялги гӀуцӀун, гьеб комиссиялъе кумаклъун букӀине дица Фейсбукалда, интернеталда лъун рукӀана, гьезие кумакалъе гӀага-шагарго дир пикри гӀунтӀараб бакӀалдасан щиб кина-кинал мероприятие гьабизе ккелали хъвараб план. Гьел комиссиязе цо-цониги кумакалъе вукӀине, мугъчӀвай букӀине, цинги хъван букӀана. Гьелдасан пайда босара лъаларо, босичӀо лъаларо, босанилан абулел рагӀана цо-цояца. ХӀакъикъаталда кин бугеятаниги, гьел комиссияги гӀуцӀун, гьезул планалги руго, чӀанкӀа гьаб соналъ чӀанкӀал сонлъун лъазе буго. Дица гьелъул хӀакъалъ гара-чӀвари гьабуна зав Аногун, зав УНО гурищ хъванчи, районалъул образованиялъул чигун, цинги дица цоги-цогидал дандчӀварал гӀадамазул гьабуна, интернеталдасан, Фейсбукалда рагьана чӀанкӀал сайт, чӀанкӀал сайтги рагьун, гьениб кинани кучӀдул руго рахъун, лъун, цинги чӀанкӀал хъваращинал, цинги гьединго чӀанкӀал сайталда гӀемераб осуй тӀе гьарурал гьединал кучӀдулги руго, цинги гьедин гьедал чӀанкӀал сайтги рагьана, гьелде кӀвар кьуна Фейсбукалда, цоги-цогидал жагӀацаги, Ватсапалдаги цогидалда лъун, ай электронный обжуалда чӀанкӀал хӀакъалъ хъван буго. Гьелдаго цадахъ кинаниги росулъ дица цебеги данде гьавун букӀана чӀанкӀал тӀубан киналго асул хӀакъалъ хъвараб кучӀдул жанир ин вукӀинчӀо чӀанкӀал хӀакъалъ хъвараб тӀехь. чӀанкӀал кучӀдузул киналго тӀехь, гӀурусалъги магӀарулалъги ругел киналго кучӀдул руго гьаб тӀехьалда жанир рачун. Гьеб «Рокьул нурил» абураб тӀехь буго. Гьеб тӀехьалде тӀадеги киналго поэтаца чӀанкӀал хӀакъалъ хъвараб кучӀдулги данде гьарун, гьесул хӀакъалъ кучӀдузе кьураб къиматги данде гьабун, хъвараб цойгиги тӀехьги кьун буго бахъизе филиал Академии наукалде, ай, Институт языка и литературы кьун буго директорасухъе, хьул буго гьебги къватӀибе бачӀинилан абун. ЧӀанкӀал Институт языка и литературы, ай, филиал Академии наук Дагъистаналъул чӀанкӀал гӀилмияб практический конференция гьабуна. Гьеб конференция ана цӀакъ тӀадегӀанаб даражалда. Гьенир рукӀана цӀакъ гъваридал кӀалъаял. Гьенир кӀалъаял гуриги рачӀун БатӀаячӀи школалъулги, Хъутаналда бугеб ГӀарада школалъулги цӀалдохъабаца бихьизабуна гьитӀи-битӀина цере рахъин. Гьенир рахъана кӀуди-кӀудиял машгьурал профессоралги гӀадамалги кӀалъазеги. Гьеб кутакалда лъикӀ ана. Гьеб конференциялъул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь, гьенир рахъараб докладалги хъван, тӀехьги бачӀине буго къватӀибе, гӀилмияб жо. Гьелдаго цадахъ чӀанкӀал гӀумруялъул, гьесул хӀакъалъулъ бицарал, гьесул гьунаралъул, гьесул гӀалимчи хӀисабалдаги, гьев шагӀир хӀисабалдаги, гьесул хӀакъалъулъ данделъаби тӀоритӀизе хьул буго щибаб библиотекаялдаги, щибаб культурал рукъалдаги, цебеги, щибаб районалдаги, щибаб Дагъистаналъул киналниги бакӀазда. Гьединго гьев чӀанкӀал юбилей, цо къоялъул иш гуро, гьеб лъагӀелго гьелъул сонги буго, цинги чӀанкӀа щив вукӀарав, кинав гӀалимчи вукӀарав, кинав шагӀир вукӀаравали, гьесие букӀин кколеб къиматги кьун, гьесул хӀакъалъулъ хьул буго, дир хьул буго, Дагъистаналъул поэтацаги жудорго бутӀа лъелин гьелда гъорлъ, авар театралъги цинги лъелин жудорго бутӀа, гьениб букӀине буго авар театралда тӀобитӀизе буго юбилейный концерт, гьелъул къо дида лъаларо. ХӀакъикъаталда гьеб концерталдаги гьениб дир ракӀалде ккола чӀанкӀал кучӀдулги ахӀилин, чӀанкӀал гӀумруялъулги бицинин, чӀанкӀал гӀумруялда хурхараб пьесалъун цоги-цоги гьедин жалги гьарилин абун. Ай, гьев мустахӀикъав вуго гьеб кинабго гьаб нилъеца гьабулеб жоялъеги, гьесул буго гьединаб гьунар бугеб кучӀдулги, гьесул руго цинги гӀилмияб тӀахьалги. БатӀаячӀи рагьана, нилъеца дагьа цебегӀан тӀобитӀана мавлид. Гьеб мавлидалда лъикӀал гӀалимзабаца лъикӀ-лъикӀал вагӀзабиги гьаруна, чӀанкӀал хӀакъалъулъги бицана, цинги гьев гӀилмияб нухалъулги бицана, гьесул киги цӀаларав, щиб гьабуравали, гьеб кинабго бицана. Гьелдаго цадахъ БатӀаячӀи цӀи гьабуна чӀанкӀал зиярат. Ай, нилъер умумузулго гӀадат букӀана, къватӀир хварал, хӀежалда хварал, добаан хварал, шагьидлъун хварал гӀадамазул заналги росулъ хабзалухъ чӀван, гьениб зиярат гьабули, гьебни къулгьу гьабизе, гьесул баракатги тӀалаб гьабун, гьел зияраталда гьезие дугӀаги гьабун, мунагьал чуриги гьарун, гьединаб къулгьу-алхӀам гьабули. Гьединаб бакӀ чӀанкӀал гьанже лъагӀан букӀинчӀо, гьанже гьеб гьабуна. Гьелдаго цадахъ БатӀаячӀи лъикӀаб зиярат гьабуна. Гьелдаго цадахъ БатӀаячӀи музей лъикӀавун къачӀазе гьелъие штатги кьун, гьеб букӀин ккола хӀалтӀиялъе рес балагьулев вуго. Гьелдаго цадахъ БатӀаячӀи клуб, культураяб рукъ, гьелда цебе кӀудияб сиги гьабун, ганчӀил, мугӀрузул ганчӀил, эв магӀарул мугӀрузул рокьи бугев чи вукӀиндал, цинги гьезул гьабун, гьеб бакӀалда чӀанкӀал цӀарги хъвараб мраморалъул хъарщиги лъун, гьеб бакӀалда гьесул гьеб сиги гьабун, гьелъиеги хӀалтӀи гьабулеб буго. Дида ракӀалде ккола, чӀанкӀа жакъа бицунги, гьаб соналъ гьесул бицунги, гьев лъугӀулев, кӀочон толев поэт гьев гурилан абун. Дица щибниги гьабураб жоялъул Аллагьасе гӀоланлъун, дица бажарараб гьесул баракатги бущезе, гьесухъун бугеб рокьиялъ дихъа бажарараб жо гьабулев вукӀин гурунани, дица щибниги жо гьабунин абизе, гьабураб жо цӀакъ дагьаб жо гурони гьечӀо, тӀехь бахъаниги щиб гьабуниги гьеб буго цӀакъ гьитӀинаб жо. ХӀакъикъаталда, Дагъистаналъул халкъалъе гъов вокьулев шагӀир вугелъул, Дагъистаналъул халкъалъ цадахъ гъосул цӀарги кӀочон течӀого букӀине, жидехъа бажарараб жо гъосасан пайдаги щвезе, гъосул дарсал росанани, гьеле буго хӀакъикъаталда гьесул адаб гьабилъунги, гьесул хӀурмат гьабилъунги, гьесул цӀар кӀочон тезе биччангутӀилъунги. Дида ракӀалде ккола, нахъе къанчӀиларин щивниги магӀарул мацӀ бокьулелги, магӀарул цӀар бокьулелги, магӀарулазул гьунар бугел гӀадамал бокьулелги чагӀи, гьаб дуниялалда къварилищинаб негативалда, кколарищинаб жоялъул ургъалида рукӀинчӀогун, нилъер гӀадамазул лъикӀал рахъалги рихьизарун, гьелги кунчӀизарун, гьезда релълъун рукӀине, къеркьолеллъун рукӀине хӀажат бугин нилъер гӀадамазил авара пикриха дир. Дица окӀо щихаил. Шамил, жакъа дуца бицинчӀого гьоркьо, хутӀанин гьабилин авун рахъ дида абизе кӀоларо. Дица цохӀо жо айила, жакъа бекьечӀ кин къагӀидалъ хӀадурлъулев. Нилъеца бицунебха районалдаги республикалда хӀатта киса-кибго кӀодо гьайзе ккелила чӀанкӀайилан. Жибго бекьечӀерица кин къагӀидалъ кӀодо гьайзе? БекьечӀерица БакьайчӀ йиго лъикӀай поэтесса ФатӀимат МухӀаммадова. Гьелъ чӀанкӀал гӀумруялъул, гьесул гьитӀинаб заманалъулги, гӀолохъанлъи заманалъулги пьеса хъван буго, росдал школтималаз гьелъул цо гьитӀинаб бутӀа лъезеги лъун уже интернеталда лъун буго, цинги бекьедерица школалда досул музей къачӀаялъе, гьелъул цинги гьениб экспонатал цӀи гьариялъе, гьелъи букӀин кколеб гӀайдалъани росулъал поэтазул, шагӀиразулги жоги тӀахьалги цадахъ досул ирсилазул тӀахьалги лъун, гьединан гьеб къачӀаялъе кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. Бекьедерица, дица гьанир рехсарал зияратазул бицинчӀониги, бекьедерица дом культуралъги, гьединго бекьедерил школалъги кӀудияб чӀанкӀал цебе рахъин хӀадурулеб буго чӀанкӀал гӀумруялдасан, цинги гьесул жо гьабули, цинги бекьедерил библиотекалда чӀанкӀал хасаб бокӀонги гьабун, цинги чӀанкӀал читатель цӀалдохъабазулгун данчӀваял гьаризе чӀанкӀал хӀакъалъулъ бисине гьелъие хӀадурлъи гьабулеб буго. Ай, сентябралда рачӀунелъулха аслияб нилъер гьеб чӀаголъулаха школа байбихьиялдасан чӀаголъула кинабго хӀалтӀи, гьединсан гьеб гьабизейилан бекьечӀ къеркьелел руго. Гьедин гьедал дида ракӀалде кколаха, МакьасдӀе рачӀаниги, Хунзахъе щведе рачӀаниги, кинаб лъугьа бахъиналде рачӀаниги, БакьайчӀейги рачӀун, БетӀертерил музеялдеги щвечӀогун, чӀанкӀал зияратги бихьичӀогун, цинги гьединго бетӀертерил гӀадамазул гӀумруги бихьичӀогун ине гьалбадериги бокьиларин, цинги гьебги букӀин гьелъул цо кӀудияб бутӀалъунил абун, хӀакъикъаталда бетӀертерица кӀвараб жо гьабулеб буго. Но бетӀертерица цӀакъ лъикӀаб жо ургъун букӀана, мунагьал чурав ГъазимухӀаммад ГъалбацӀасул пикриялдалъун, гьес кьураб предложениялдалъун ургъун букӀана цӀакъ лъикӀаб пикру БакьайчӀи росул рагӀалда тӀехьалъи памятник абизейилан абун. Гьелъул суратги букӀана бахъун художникас алъикӀ абун, цинги кӀудияб памятник тӀехьалъулги гьабун, тӀехьалда чӀанкӀал суратги лъун, БакьайчӀи росулъ гьабун бугелъул хадуб, цинги дуба тӀатӀала соккара тӀахьалги хъван лъун, ол тӀахьазда Хунзахъ рахъарал халкъиял поэтазул цӀаралги хъван, гьединаб цӀакъ берцинаб, 7 метр борхалъиги бугеб, цӀакъ берцинаб тӀехьалъул памятник гьабизейилан БакьайчӀила абураб пикри кьун букӀана. Гьеб пикри бетӀертерил жамагӀаталъги халкъалъулги рекӀелъе жиеги ун гьечӀо. Амма доб бажаричӀо, доб бетӀертерил къо гьабулеб гъотӀисала доб гьабун бажаричӀо. Щай бажаричӀи, ну, гӀарцул сусаталда банаха. Гьанже дида ракӀалде кколаха ратилин районалдаги, Дагъистаналдаги гьеб тӀехьалъулги къимат гьабулев, Дагъистан, Хунзахъ районалъул шагӀирзабазулги къимат гьабулев, цинги хӀакъикъаталда шигӀрабиги рокьулел, гьединго цахъ нилъер Хунзахъ районалъул цӀарги цӀваги цӀунизеги бокьара, гьелъул кунчӀиги цӀунизе бокьарал гӀадамал ратилин, ресалда ругел гӀадамалги гьеб тӀехьалъи гӀарац, гьелъул памятникалъи гӀарацги батилин, гьеб жо тӀалъиялде лъугьунеб мехалъ. Щай гьеб тӀалъиялде лъугьунеб бакӀалда БакьайчӀи гьайзе кколел авнани, БакьайчӀи рачӀунеб мехалъ, киналниги Дагъистаналъул шагӀирзаби, Расул ХӀамзатовас цадахъ, Россиялъул шагӀирзаби рачӀун тӀоцебе рещтӀулаан БакьайчӀи жаниб лъугьунеб бакӀалда. Ай, дола хӀари ицц бугеб бакӀалда, Америкада жагьадда бакӀалда. Дуба рещтӀинеги речӀун гьезие гьоболлъи гьабулаан бетӀердерица, ги районалъул гӀадамазги. Гьениб букӀунаан кинабниги поэзиялъул, гьенив вачӀана нилъер Россиялъул, Союзалъул поэзиялъул бищун гьунар бугел гӀадамал, Мирзо Турсунзадеги, Твардовскийги, цинги Вознесенскийги, цоги-цогидалги киналниги машгьурал гӀадамал дида рихьана гьеб бакӀалда, гьоболлъухъ гьеб Расул ХӀамзатовго цадахъ рачӀун гьенире, дица цӀар рехсечӀеги цӀакъ гӀемерал гьунар бугел, цинги машгьурал гӀадамал. Гьединлъидал Хунзахъ район, киналги чагӀи мукӀурал руго, Хунзахъ район гьеб поэзиялъул Макка бугил абун, ай, поэзиялъул тахшагьар бугил абураб жоялда киналго мукӀурал руго. Гьединлъидал киналниги Дагъистаналъул поэтаца абула гьединан. Ну, гьезие лъураб памятник букӀинаан гьеб тӀехь. Чи гуро, цогидаб жо гуро, тӀехь, тӀехьалъе памятник. Гьеб жо гьаби, гьеб жо кутакалда лъикӀаб идеяги букӀана мунагьал чурав ГъалбацӀас кьураб, лъикӀаб пикриги букӀана, художникалги цӀакъ лъикӀаб хӀадурун, лъикӀаб гьеб памятникги буго, хӀакъикъаталда гьелъул суратги, макетги буго, цинги гьеб гьабиялъе гӀицӀго бабараб буго гӀарцул сусатазда. Ну, гӀарцул сусатазда хъвараб мехалъ цо-цо гӀадамазе цӀакъ бокьулароха, цинги, ну, хъвачӀогунги гьелда щибниги нилъер цебетӀеги лъугьун гьечӀоха, цинги гӀумру гьадинаб жо бугелъулха. ХӀакъикъаталда дида ракӀалде кколаха, гьеб идеяги гьаб чӀанкӀал соналда жани, БажаричӀунани, тӀадиялъул буго ХӀажи Гъазимирзоевас 80 сон тӀубалеб сон. СССР-алъул Хъвадарухъаб Советалъул член Батлаев ХӀажи Гъазимирзоевас 80 сон тӀубай, тӀобитӀулеб сон буго тӀадиялъул. Гьеб соналде гӀаги, гьеб жоялде гӀаги, гьеб тӀехьалъул памятник бихьизе бокьилаанха дие, дирго пикру абулеб буго, Аллагьас хъван батичӀони гьеб лъугьинаро, хъван батани лъугьина, хӀакъикъаталда гьедин буго пикру. Шамил, дуца унаха жакъа росдал библиотекалда, цо бокӀоналда бугила хасса гьесие гьабураб стенд. Жакъа мустахӀикъей иш чӀанкӀа, цохӀо стенд гьун течӀого, нилъеда лъалаха районалъул гӀисинал росалъгицин буго къватӀазда цӀарал кьун. БакьайчӀи мустахӀикъей иш гьесие, цо къватӀалда цӀар лъезе. КъватӀалда цӀар лъезе. Школалда, культураяб учреждениялда, бокьараб жоялда цӀар лъезе. КъватӀалда цӀар лъезеги мустахӀикъав вуго, МахӀачхъалалда къватӀалда цӀар лъезеги мустахӀикъав вуго, шагьаралда. Гьанже гьединго цоги-цогидал районаздаги гьесул къватӀалда цӀар лъур, къватӀал рукӀин мустахӀикъав вуго. Библиотекалдаги цогидаб бакӀалда цӀар лъезеги мустахӀикъав вуго, чӀанкӀал гьелъул жо. Амма гьеб кинабго дица кьун буго, гъол комиссиял гӀуцӀун ругил абунаха. Гъоз гьеб суал борхизе ккела. Гьеб дида лъаларо. Гъоз босе ккеларищ кинабго планалде гьоркьобе? Гъоб комиссия хӀалтӀун гьез гьеб рагӀалде бахъиналде хьул буго хадир. Гъоз комиссия цохӀо гьелда теларин гьебил абун. Хунзахъ букӀине буго гъоб комиссиялъул дида рагӀан авле рагӀараб жоялдасанха. Гъоб комиссиялъул хӀукму гьабун бугила Хунзахъ гӀилмияб конференция, гъоб Махачкалда букӀараб гӀадинан, гьаниги гьабизе бугилан абун. Гьеб конференциялдаги гьениги рагӀила нилъедаги гьесул хӀакъалъулъ бицунеб, цоги-цогидаги рагӀила, гьел мероприятие жиги цере руго, дица авлеб бицен буго дида бихьулеб ахӀвал-хӀал. Дида бихьулеб ахӀвал-хӀал. ХӀакъикъаталда дида ракӀалде ккола, гьел комиссиял гӀицӀго гӀуцӀун течӀогун рукӀинчӀогун, жигаралда хӀалтӀизеги хӀалтӀилин, гьез букӀине кколеб къимат чӀанкӀайги кьелин, чӀанкӀал цӀарги, чӀанкӀал поэзияги, чӀанкӀал гӀумруги халкъалда гьоркьоб машгьурлъиялъе жидехъа бажарарщинабги гьабилин гьезилан. Гьелде гьоркьоб инин гьебил ккола дида. Шамил, баркалаха дуе заманги батун нижехъе эфиралда вачӀараб. Дида ккола, хӀакъикъаталдаги гьел дуца рорхаралги рорхичӀого хутӀаращина суалалда сверухъ, районалда ратананиги, республикалда ратананиги, гьел гӀуцӀиялъул комитеталъ чӀанкӀал 150 сон тӀубаялда сверухъ мурадалда щвараб хӀалтӀи гьабилилан. Дуе цоги нухалъ баркалла. Иншаллагь, нужееги баркалла тӀокӀ дия. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер къасиси передача. Нижер гьоболлъухъ вукӀана БакьайчӀи росулъа гӀалимчи, гӀарабист, член Союза журналистов России Шамил МухӀидинов.